Un jour, crac, un jour j'ai dit non. Non, c'est tombé là, comme un vase de Chine sur le parquet d'un ministère. Comme une lueur d'intelligence dans le regard d'un jeune républicain indépendant. C'était complètement inattendu, certes, mais espéré quand même depuis un moment. Je me suis d'abord approché de la radio sournoisement par derrière et je l'ai saisi brutalement. Un chanteur malade se mit à chanter qu'il était malade et moi, ça m'a rendu malade. Je l'ai balancé dans la rue, un 35 tonnes est passé dessus. Je suis malade, crac. Je suis contre l'acharnement thérapeutique. Je venais à mes occupations quand tout à coup le téléphone a sonné. Allô, oui, est-ce que tu voudrais signer une pétition sur la réinsertion des speakerines ménopausites ? C'est important, car la femme est toujours... J'ai dit non, j'ai le droit d'être de droite de temps en temps, surtout depuis que la gauche est passée. Je me repose parfaitement, je me repose. C'est-à-dire, je me lève de bonne heure pour écrire beaucoup et vite des choses sans importance. Je réponds au courrier, toutes les lettres, même les demandes en mariage. Je réponds non, certes, mais avec gentillesse. Je propose un arrangement, comme pour la vente de bouquins par correspondance. On essaie 8 jours sans obligation d'achat. Oh, phallocrate. Quoi, phallocrate? Allons, un peu d'insouciance, que diable. De la légèreté, la pire ennemie de l'amour et la pesanteur. C'est bien connu que c'est sur la lune qu'on saute le plus haut. Le pouvoir, la puissance, c'est bien bon pour les cons. Et cette course au fric fatigue trop les reins. Déjà, petit enfant, je chantais 1000 chansons dans la chaleur si douce de la tendresse des chiens. Si j'ai l'insomnie folle et la gueule malade, j'ai la rage de voir s'épanouir la passion dans un sourire d'enfant. Comme une barricade entre moi et la mort, qui ronge mes bastions. Le strass de la gaieté sur le voile de la peur. Pas de clé pour la porte battante du cœur. Et veuillez le laisser lorsque vous partirez en l'état de folie où vous l'avez trouvé. Aujourd'hui, je reçois qui je veux sous ma tente au fond de mon désert ou dans mon palais bleu. Des bruits d'eau sur le marbre, musique de l'attente, berce mes rêveries. J'espère mes hôtes heureux. Un jour, crac, je suis allé dans Paris. C'est incroyable, tous ces hommes, toutes ces femmes, ces nègres, ces asiates, ces terrasses de café. Mais quel est le con qui a dit que les gens ne se parlaient pas entre eux? Sans doute un con qui parlait pas aux gens. Oh, bonjour, vous êtes belle, vous m'avez fasciné. Notre-Dame de Paris, à côté de votre regard, c'est une maison de la culture désaffectée. Ah, la Vénus de Milo, à côté de vous, c'est une échelle de pompier. Ah, vous boirez bien quelque chose, mon amour, je te suivrai au bout du monde. On embarque à Châtelet, on descend à Citerre. Il faut que je t'avoue quelque chose. Je suis marié, j'ai des problèmes avec mon mari. Il chie dans son froc avec une lessive ordinaire, un lavage ne suffit pas. Il reste toujours des traces. À Dieu ne plaise. Essaye la nouvelle lessive à neutrons. Elle fait disparaître les taches de merde, les humiliations, tout. La machine à laver, l'immeuble, le mari, seul notre amour restera intact, immaculé, éclatant de blancheur. Tu veux une cigarette, c'est les douces. Wow. Douce comme la nuit, qui murmure à ton oreille des choses extraordinaires, des histoires de piano à queue qui s'immiscent dans la fente humide du silence. Wow. Je suis un loup sans horde, je commande aux saisons. Ma puissance est immense, fragile et dérisoire. Ça dépend des moments et de l'inspiration. J'inverse le cours du temps, j'invente des histoires. On m'a tant bassiné que tout s'est détraqué. Un jour j'ai dit, salut, je pars pour un pays dont les frontières sont juste autour de mes pieds. C'est chez moi et les lois, c'est moi qui les écris. Dessine-moi un petit prince, demandai-je au mouton. Il est fort étonné, car je suis un avion dont l'aviateur fou au sol s'est écrasé. Le mouton me répond, je ne sais dessiner. Mais alors dessine-moi un méchoui, fais l'ange, fais la bête. Mais le mouton me snob, fait 3 crottes et détale. Alors je redécolle, à fond dans les comètes, pour m'en aller dormir, dans un hamac d'étoiles. J'ai vécu longtemps, dans un hamac inconfortable, dans le froid, le vent et l'ennui, à lire tout ce qui me tombait dans les mains. Les lignes des journaux me passaient sous les yeux, et mon intérêt était autant réveillé par les gros titres que par les mots croisés ou que par la liste des rédacteurs. Puis un jour, j'ai lu mon histoire entre les lignes. J'y ai lu mes chansons, mes révoltes. Alors j'ai tout pris en moi comme une boule douloureuse qui m'est restée là, sur l'estomac. Alka-Seltzer, les plantes, la soupe biologique, le zen, la méditation transcendantale, le régime à base de cailloux pilés des compagnons de l'apocalypse, les pneus mâchés macérés dans le cerfeuil, les limaces confites dans la bave d'ornithorynque, rien n'y fit. La douleur était là, sourde, persistante, pesante comme un discours de député dans les ronflements de l'Assemblée. Oh,
Pour que la douleur s'en aille, il a fallu accepter que la vie était décousue et que les différences, dans la limite du supportable, étaient les reliefs d'une aventure qui conduisait à l'autre, aussi éloigné soit-il. Il a fallu que je change de matériel, j'ai dû laisser sur le bord de la route quelques illusions, chatoyantes certes, mais qui, tel le chant des sirènes, m'auraient tenu éloigné de tout si je ne leur avais réglé leur compte. Ce problème écarté, j'ai acheté un nouveau bloc de papier, un nouveau stylo, et je suis parti à la pêche aux mots pour trouver quelque chose de simple, quelque chose de joli pour l'offrir à qui en voudrait, quelque chose qui soit aussi éloigné que possible d'un uniforme, d'une consigne, d'un système politique ou d'une haine quelconque, quelque chose en tout cas qui soit plus proche de la grâce que du discours des assassins respectables qui font semblant d'ignorer qu'une seconde de vie dure plus longtemps que l'éternité de la mort. Ça c'est vraiment un dégueulé. C'est vrai qu'après, on a l'esprit plus clair. Il en faut. On est plus léger. Il en faut de la légèreté pour remonter jusqu'aux étoiles, s'installer dans un hamac sidéral et réfléchir en fumant le calumet de la lune au bonheur incertain. Et pourtant si proche qu'il suffirait de pas grand-chose pour qu'en levant imperceptiblement le doigt, on le touche. Dans le temps, voyez-vous, je n'aurais pu faire ça car le poids des regards empêchait l'ascension. Puis un jour, j'ai tenu l'évidence dans mes doigts. La terre est la banlieue de l'imagination. Le destin est voilier. La vie est océan. Et il est parfois bon de faire un peu naufrage. Je te donne les commandes. Prends froid, sois imprudent. Si le vent d'amour souffle, ne mets pas de linage. Je te souhaite un voyage, comme on n'en fait pas deux. Un voyage aussi long que l'espoir d'arriver. Si le port est obscur, inquiétant, mystérieux, les escales sont autant de bonheur parfumé. Adieu. On se rencontrera au hasard de ces lignes qui doublent les tropiques et la bonne espérance. On se reconnaîtra à n'importe quel signe. Un mot tendre viendra féconder le silence.